wa kyama kya DP, Justin Muturi, na kũseũvya ngwatanĩo ĩmwe ya kĩ-ũteti. Boniface nũkũtwambĩĩsya. Aineenea mawĩkalonĩ make ma Munyoro, Rigathi Gachagua nĩwaweta kana no nginya ngalĩko ya ũlei ĩkale yĩ ngũnũ ndĩketĩkĩle kũaanw'a nĩ silikalĩ ya ũmũnthĩ. Aiweta kana atongoi ala me ngalĩkonĩ ya ũlei nĩmendee na ũthyũũka kũla me na aatĩĩi aingĩ kũmbany'a kura, na ĩtina atongoi aa kwĩkala vamwe kũmantha ũla ũkũkĩlya kĩvevelo. And I want to tell people in one term, be careful. Ruto can use some of us to start internal wars so that we lose focus on him. We must be very intelligent and strategic. And from the DCP corner, my guidelines and instructions are clear. Don't be distracted into small issues that are unnecessary. Let's focus on William Ruto and the people who follow him. Na mimi naomba, vile nilisema, kila kiongozi aende aconsolidate pahali ako na umaarufu. And mimi, that is what I've been saying, that is what I've been preaching, that kila kiongozi atoke nje, aende afunge. I was telling Doctor Kalonzo Musyoka jana, my cousin, wewe ulikaa na Raila na watu ya Nyanza for a long time. 15 years you supported them, wanakujua. Tusaidie pia kufunga kwa Wajaluo. Si ndio? Si Kalonzo atembee huko? Asaidie kufunga. And I have told my colleagues, let's not waste time in workshops, in seminars, in strategic meetings, nothing. Wacha kwanza tufunge. Tukimaliza kufunga, tukuje kwa hoteli, tuulize sasa tumefunga, nani atatuongoza? Si ndio? Si iko namna hiyo? Kama we lock Ruto out of the country. O ĩngĩ nĩũendee na ũmata atongoi ala me ngalĩkonĩ ya ũlei na maendee na ũsukuma kũvetanga kĩvĩlanĩ President William Ruto kwĩthĩwa na ũmwe vate mwanĩko na kũĩkĩĩthya ve mũuo kana kũneena na wasya ũmwe. Tusipigane hapa sisi na wenyewe. Umeona vile watu ya serikali wanafurahia watu wetu wakianza kupigania mishale. Mimi naomba watu wangu wale wa DCP, na nimemwambia hawa kina Methu na wengine, focus on William Ruto na watu wake. Within our one term movement, hata mtu akikutusi nini, wachana naye, kwa sababu kibarua iko mbele ni ya huyu Kasongo aende nyumba. We don't want negative energy. Fighting people within one term movement is negative energy. O ta ũu aiweta kana ngalĩko ya kĩĩmanĩ kana Mount Kenya nĩendee na ĩkĩa mĩvango ya kũneena na wasya ũmwe na kũtũngĩanĩa syama syonthe ila syĩ ngalĩkonĩ ĩno kũseũvya ngwatanĩo ĩmwe ya ũlei. Hii vyama ya hapa mlimani ni karibu 30. Karibu 16 wamenitafuta usiku, nasema, "Tumesikia umesema utamuomba Justin Muturi atuite pamoja," na wamefurahi sana. Sisi tunataka wale chama yote ya one term ya hapa mlimani, Muturi atuite zote, tutengeneze coalition ya hapa mlimani ya vyama ya one term. Na kwa sababu tumetukanwa na Duale, tunataka tukubali hiyo jina. Tunataka tuite the Heina Coalition. Wangapi wanapitisha Heina Coalition? Sasa my brother JB, please convene all of us hapa mlimani. Kwanza tutengeneze the Heina Coalition, mafisi wote ya kukula Kasongo na kumtafuna na kumumeza. Kasongo akuliwe asikuliwe, atafuniwe asitafuniwe, amezwe asimezwe. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũsonga na mbee, Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩũendee na kũkũnĩa maleve ũthũkũmi wa silikalĩ yake ya Kenya Kwanza, aiweta kana kĩeleelo kyake nĩ kũtheesya na kũtetheesya kũete nzĩa sya kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle na kũete wĩananu wa mĩkalĩle kwĩ Akenya onthe. Aineenea kavindanĩ kala ũkomanie na asungi ma kĩmbene State House, Mũsumbĩ Doctor William Ruto eweta kana nũkũete Akenya vamwe kũneenanĩsya vata wa kũkĩlya ũkwati na maendeeo ma nthĩ ya Kenya. Onesmus nũkũtũelesya. President William Ruto nĩwaweta kana silikalĩ yake nĩendeesye kwĩkĩa mĩkakati ya kũtheesya ngalama sya mĩkalĩle kwĩ Akenya kwĩsĩla kũalyũla ũkwati wa nthĩ, kwongela ũsyaĩthya wa lĩu na kũete mawĩa. President aiweta kana kĩeleelo kyake nĩ kũĩkĩĩthya Akenya nĩmethĩwa na maisha me kavaa. If you go anywhere, citizens will say they want us to address the cost of living, gharama ya maisha. Na gharama ya maisha itashughulikiwa tukipunguza gharama ya chakula kwa kushughulika na mambo ya kilimo, ndio chakula ipatikane kwa wingi. Gharama ya maisha itashughulikiwa tukipunguza gharama ya masomo, ndio kila Mkenya aweze kusomesha watoto wake bila ya kuingia kwenye gharama. Gharama ya maisha itashuka pale tukiondoa ama tukipunguza gharama ya matibabu. Ndio sababu lazima tuwe na bima ya afya ambayo itashughulikia Wakenya wote. President nĩwaweta kana walany'o wa kũvathĩa kĩsomo kya ĩũlũ ilovia nĩkwetete wĩananu nthĩnĩ wa sekta ĩsu, vala ũkũweta kana amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩnĩ ĩla ya ũkwati mũnini mena ĩvuso ya kũkwata kĩsomo na kwĩyendeesya nthĩnĩ wa masomo moo, vala waweta kana walany'o ũũ nĩwumĩtye mathĩna ma mbesa na kũnenge amanyĩw'a ĩvuso ya kũkwata kĩsomo. Mkiona katika sekta ya elimu, kama serikali tulikuwa na changamoto katika hiyo sekta, na wale watoto waliathirika sana ni watoto wa wananchi wenye mapato ya chini. Wale wadosi na wale wengine wanapeleka watoto wao kwa academy, mahali kuna walimu ya kutosha. Wale mashule yetu ya hasa kule vitongojini inakosa walimu. Gharama ya kuendesha board inakulipisha wazazi. Na ndio sababu tumefanya mambo manne kwa elimu. Jambo la kwanza, tulikuwa na shida ya walimu. Leo tumewaajiri walimu 120,000 kuhakikisha kila mtoto wa Kenya anapata nafasi ya kusoma. Ile Higher Education Loans Board Act, bunge, tunataka ipigwe msasa, tuhakikishe mtoto wa private security officer, kama mtoto wa rais ama waziri, akienda university, awe na pesa ya kusomesha bila ya kuweka mzigo kwa mzazi. Ĩngĩ nĩwaweta silikalĩ yake nĩkũseũvya ũmbano na ene nthĩ ũla ũkamete vamwe ene nthĩ na ene ianda kũneenanĩsya maũndũ ma ũkwati na ũendeeu wa nthĩ. Wiki ijayo tunataka kongamano la Wakenya, mjadala ya Wakenya ya kuzungumzia uchumi na maendeleo. Tumezungumza siasa miaka nyingi, ama si tunajua vile sisi ndio mafundi wa siasa, ama? Siasa tunaelewa sana. Tunasukuma siasa mpaka inakuwa matusi, mpaka inakuwa nini, lakini siasa ndio inaendelea. Lakini sikizeni, my friends, siasa haiwezi kupunguza gharama ya maisha. Uchumi na maendeleo ndio itapunguza gharama ya maisha, ndio itafanya Kenya iwe ni nchi ambayo tunajivunia sisi wote. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Atongoi kyamanĩ kya Safina kuma kauntinĩ sya kĩsũanĩ nĩmeyumĩlilye na kũleana na mũtalatala ũla ũvanĩte kũalyũla mwĩao wa maũndũ ma ũsakũani ũla ũkwendekethya nzama ya ũnyuvani na mĩvaka ya IEBC yĩketĩkĩlya matangaso ma ĩmwe kwa ĩmwe kavindanĩ ka ũsakũani mũnene. Mũkwatanĩthya wa kyama kĩu kauntinĩ sya kĩsũanĩ William Ham nĩwawete kana walany'o ũũ nĩ ũvathũkanu na mĩao ya katiba ka 2010, vala meweta kana kũvetangwa kwa kĩvengele kĩu kwĩthĩwa kwĩtuma ene nthĩ matethĩwa na mũĩkĩĩo na nzama ya IEBC. Angelina Musee nũkũtũelesya. Aneenea vaa kauntinĩ ya Mombasa, atongoi ma isionĩ kyamanĩ kya Safina ĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ nĩmaleana vanene na wendekethyo ũũ wa kũalyũlwa kwa kĩvengele kĩu na kĩla makũweta kana nĩ kya vata mũno maũndũnĩ meũkonĩa demokrasia. Tu kupinga, bali pia kulaani vikali kwa kinywa kirefu mswada wa marekebisho ya sheria ya uchaguzi wa mwaka 2024 unaopendekeza kuondoa sharti la Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka, IEBC, kutangaza moja kwa moja matokeo kutoka vituo vya kupigia kura. Mswada uliofadhiliwa na serikali unaopendekeza kuondolewa kwa kifungu cha 39 cha sheria ya uchaguzi na kuweka kifungu kipya kisicholazimisha IEBC kurusha mubashara matokeo yanayotangazwa katika vituo vya kupigia kura zikiwemo za urais. Nĩmaweta kana kũvetangwa kwa matangaso ma ĩmwe kwa ĩmwe kavindanĩ ka ũsakũani kwĩthĩwa kwĩtuma mwene nthĩ alea kwĩthĩwa na mũĩkĩĩo na nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC, na nĩ ũtonya kũothothea nduthi na ngusanĩsyo sya ũsakũani wa mwaka wa 2027. Mimi ninaweza sema kwamba itaathiri na ninapinga kwa shauri moja. Ni heri watu, vitu viwe wazi, vionekane na watu waelewe, watu watakuwa na imani. Lakini vitu vikifunikwa, watu wasione na wasielewe, hatutaelewa. Hiyo itakuwa ni kama kuiba. Kavindanĩ kau, atongoi aa nĩmamakũlya ayumbe kũĩkĩĩthya mainasukumĩĩsya mĩtalatala mbungenĩ nĩ kumana na siasa na mawendi moo ene, ĩndĩ mavikĩĩe kũvĩtũkĩthya mĩao ĩla ĩkũvikĩĩa kũmũtethya mwene nthĩ na kũlũlũmĩĩlya mũuo wa nthĩ ya Kenya. Siku zote ikiwa kuna amendment yoyote kwenye katiba, lazima mwananchi anashirikishwa. Tunashangaa leo bunge ambalo liko chini yetu linaweza kupitisha mambo bila kumshirikisha mwananchi. Ilivyo ndivyo, amendment, bunge halina uwezo ya kuweza kuondosha kifungu chochote cha katiba ya Kenya, kwa sababu katiba ni haki ya mwananchi. Sote tumepigania katiba ile. Itakuwaje leo mbunge akae ajiamulie, yaani amwamulie mwananchi? Mbunge ni nani katika Kenya hii? Halafu, kuhusu kupeperusha matokeo ya uchaguzi, hilo ndio ambalo donda sugu tunalipinga kama Safina. Hatuwezi kubali, hatuwezi kubali. Ni lazima, ikiwa liko hilo jambo, serikali ingemshirikisha mwananchi kama wakati wa Kibaki na Raila, uchungwa na ndizi. Ikaletwa katiba mashinani, tukaipigia kura, ile iliyopita ndiyo sasa imeamendiwa na ikawekwa kwa sheria na katiba, tukafanya uchaguzi wa amani na halali. Kwa hivyo kama Safina, tunapinga kitendo hicho, serikali kuweza kufadhili jambo kama hilo. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũsonga na mbee, mũtai wa maũndũ ma mĩkũmũkanĩlye wa ngavana wa kaunti ya Masakũ Nico Nyamai nĩwathingĩlĩĩla kana ngavana Wavinya Ndeti nĩwĩyovete kavyũ ũkũlĩ kũĩkĩĩthya nĩweanĩsya mawatho onthe ala wanengie ene nthĩ ma Masakũ ĩvinda ĩla weetasya kula asakũwe ta ngavana wa kaunti ya Masakũ, o na kũtw'ĩka mbunge ya kaunti ĩno kũvikĩa ũmũnthĩ yaĩsa kũvĩtũkĩthya bajeti ya mwaka wa 2026, 27. Kavindanĩ kau nake minista mũvĩanĩ wa kĩnandũ kuma kauntinĩ ya Masakũ, Catherine Mũtanu, nĩwavũthĩĩsye amwe ma ma MCA ala mekwasya ngavana Wavinya Ndeti ndathũkũmĩte. Aineena kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko wadinĩ ya Mua, Nyamai ĩngĩ nĩwaweta kana ĩlembeta ya Ũkamba yũngamĩte ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kwosa ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. Caro nũkũtũelesya. Aineena kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kĩmwe kya mboya na mathiko wodinĩ ya Mua vaa kauntinĩ ya Masakũ, Nico Nyamai nĩwamekĩĩthisye ene nthĩ kana ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwĩyũmbanĩtye ũndũ vatonyeka kũthũkũma ene nthĩ o vamwe na kwĩanĩsya mawatho make ala wanenganie vate kũsyoka na ĩtina, o na kũtw'ĩka amemba ma mbunge ya kaunti ya Masakũ mbikĩa ya vu mayaaĩsa kũvĩtũkĩthya bajeti ya mwaka wa 2026 na 2027. It is too unfortunate kana ũmũnthĩ matinga maitũ mai lelũnĩ. Ward admin ũyu tũneena, ĩtinga ndena mauta ma ĩtinga, nĩkwĩthĩwa budget ya county ndesa ũvĩtũkĩthwa nĩ MCAs. It is too unfortunate kana syana ii syaĩlĩte ũsyoka sukulu, syana isu itũ syaĩlĩte ũsyoka sukulu. And as we talk, pastor, budget nĩmbĩtũkĩthye kwĩna bursary ila mũnengawe gavana Wavinya. Nĩtwaĩlĩte kwosa ĩvinda mbaitũ tamba ũvoyeana na tũivoya atongoi maitũ. Kũu mbaitũ ithyĩ, we are ready as a county government of Machakos kũthũkũma ene nthĩ ma Masakũ tũtongoew'e nĩ Her Excellency Governor Wavinya Ndeti. O kavindanĩ kau, Nico nĩwaumya wĩtano kũla kwĩ mbaĩ ya Mũkamba yĩendee na kũmũkwata kw'oko mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo wa Musyoka, aiweta ta we ndongoi ĩla ĩtonya kũmathũkũma Kenya ũndũ vaĩlĩte, na kwoou ve na vata wa kũkwata Kalonzo kw'oko nĩ kana kwosa kĩvĩla kya ũpresident wa nthĩ ya Kenya ũnyuvaninĩ wa mwaka ũkĩte wa 2027. Na vaa Ũkamba twĩsĩ kana kamwene ketawa kakekatha. Na ithyĩ tũũngamĩte ĩtina wa Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Na tũyasya kana Ũkamba ũũ is not for sale. Na Ũkamba ũũ ndũũthoow'a. Na nĩtwĩsĩ kana twĩ na mwanake waitũ ũla tũmbĩte akavika ũkethĩa kana now is a presidential material, is a presidential candidate, wĩtawa Doctor Stephen Kalonzo wa mbaitũ inyuĩ ma Wiper. Mwĩ ma Wiper inyw'ĩ? Inyw'ĩ mwĩ na Kalonzo Musyoka? Nĩmũkwatie Kalonzo Musyoka na ngavana Wavinya Ndeti? Nake minista mũvĩanĩ wa kĩnandũ vaa kauntinĩ ya Masakũ, Catherine Mũtanu, nĩwavũthĩĩsye amwe ma amemba ma mbunge ya kaunti ya Masakũ ala meũweta ngavana Wavinya ndathũkũmĩte. Aiweta ngavana nũthũkũmĩte mwene nthĩ wa Masakũ ũndũ vaĩlĩte, o vala yĩngĩ wamakũlya maendee na kũmũkwata kw'oko na kwĩthĩwa na wũmĩĩsyo. We work. Nĩtũthũkũmaa na nĩtũthũkũmĩte. Mwenye anasema hatujafanya kazi, have your mental analysis done. Na mũyĩekana na mama athũkũme. Eka kũuma mũtongoi. My friend, there is heaven. Na heaven is here and now. Mwĩtũuma, mũyĩuma ala matũũngamĩe, na ĩkwatwa nĩ kĩndũ kĩtawa nĩ mũsũngũ lethargy. Wĩ wa lethargy weew'a ĩsyĩtwa ya Wavinya yawetwa, ũyĩthĩa ũkwatiwe ĩkyũa. It is going to kill you. It is not going to kill Wavinya Ndeti. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa wodinĩ ya Mua kauntinĩ ya Masakũ nĩ Karo wa Mũnyoki. Ũla wa MCA wa wadi ya Emali Mulala Nick Muthoka nĩwakũlya atongoi ma ngalĩko ya ũlei maikethĩwe na mĩtũkĩ kũmbũla na kũtangaasa ũla ũkwĩthĩwa ayũkĩlya kĩvevelo kya ũlei ũnyuvaninĩ ũkĩte wa mwakanĩ wa 2027. Aineena na andĩki ma maũvoo, mũtongoi ũũ nĩwaweta kana ve na ĩvinda ya kwĩana ya kwĩvanga na ĩtina ũyĩsa kũtangaasa ũla mekwenda mate na kĩvũvũ ũndũ kweethĩiwe ũsakũaninĩ wa mwakanĩ wa 2002. Yĩngĩ Muthoka nĩwakany'a ateti ma ngalĩko ya silikalĩ na ala methĩĩtwe maikũnĩa Mũsumbĩ Doctor William Ruto ĩleve ĩlembetanĩ ya Ũkambanĩ kana mayaĩlĩte kwĩka ũu ĩvindanĩ ĩno Doctor Stephen Kalonzo Musyoka ũkwenda kũkitĩa ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. Mwaka mweũ nũkũtũelesya. Nick Muthoka, na ũla waĩ MCA wa ward ya Emali Mulala, aineena na andĩki ma maũvoo, nĩwawetaa kana ĩvinda ya ngalĩko ya ũlei kũtangaasa mũtongoi ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident ungu wa ngwatanĩo ĩsu nyuvaninĩ ũkĩte yĩinamba kũvika, na atongoi aa ma ũlei mayaĩlĩte ĩthĩwa na kĩvũvũ kumbũla ũla makakwata mbau. Andũ ala mekwasya aĩ mambĩĩe kũname presidential, I don't support it. Nũndũ no asisye ĩvinda ya Kibaki 202, Kibaki anemiwe mwei wa 10, kula syĩ December. Kũu nĩw'o wanemiwe katika presidential candidate. Kũu andũ aa mekwasya meũtũsukuma ma ngalĩko ĩyo ĩngĩ, ma Kasongo meũtũsukuma mayasya tũname presidential candidate. Meenda kũvalany'a kyũthi. Kwoou Mũkamba tũketha na wasiwasi kũmanya nũũ ũla ũkeka ayĩka ata. Na Kalonzo nũkũsupport, ona akasya, "Huyu ni president, huyu ni president." Martha Karua ni, hata yeye anaitisha. Wamalwa anaitisha kiti pia. Kwoou kĩla kĩvo, Kalonzo ndena tamaa, na nĩtwonie ũndũ wekie ĩngĩ ĩvinda ya Raila. A step down, mpaka a step kĩvĩla kya deputy president anenga Martha Karua. Nũũ ũtonya kwĩka ta kyu apart from Stephen Kalonzo Musyoka? Mũtongoi ũũ nĩwakũlya ene nthĩ kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwĩthĩwa na ũmwe na mayĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura kwa wingĩ kũĩkĩĩthya kana mena vinya wa kĩ-siasa nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnene ũsu ũkĩte. O ĩla tũũthi twosya kula, twĩthe tũitetheesya Stephen Kalonzo Musyoka. O isu nĩla syĩndĩ katika national level, nĩ kana ĩla andũ mathi nzyĩma, kĩla mũndũ aendaa ũtee na ũtee, na maikomanĩa vaa mbee. Wasisya Gachagua nĩwaendie kũya Central. Wasisya Sifuna nĩmaendie Western. Wasisya Kalonzo twĩ vaa Ũkambanĩ, aivĩvĩthya. Kwoou ĩla twoona Kalonzo Musyoka e vaa mũsyĩ, tũikone ati amekuja kulala, hakuna kitu anafanya. Hapana. Enda ethĩwe e na ũteti ĩla mesa kwĩkala mesanĩ, mimi nina watu wangu nimewaweka sawa. Kwoou nithyĩ tũtonya kũmũsũvĩa twĩ na ituĩ na ngũmbaũ ta Nick. Kavindanĩ kau, Muthoka nĩwavũthĩĩsya kĩthito kya atongoi ala me ngalĩko ya silikalĩ na ala maendee na ũsukumĩsya mbaĩ ya Mũkamba kũlika kũla kwĩ President William Ruto, aiweta kana nzeve ĩla yĩ Ũkamba kwa oyu nĩ ya mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Stephen Kalonzo Musyoka. Akamba ala maendete ũtee na mũvango kana na nzĩa ĩla Stephen Kalonzo Musyoka wĩsĩlĩte, andũ asu nĩmekwasya. Asu nĩ ala Mbivilianĩ twasyaa no ta ĩla kĩmamai, makathi na makasyoka. Nĩtwĩsĩ makasyoka nũndũ ũsumbĩ welekele vaa kwa Kalonzo. Kwoou ndaĩa nĩnenganawa. Kwoou ona wĩneena kĩndũ, wĩneenea Kalonzo Musyoka, amba ũsisya, ũũ nĩ mũndũ wĩna ndaĩa nene mũno. Nĩ mũndũ wĩsĩkĩe international, na mũndũ ũtesa kũelekanw'a na andũ ala meũmũneenea naĩ. Kũnĩai kula, osei mbesa mũye, lakini kwĩsa kũneenea Doctor Stephen Kalonzo ũndũ ũthũku wowote, ati hajafanya hiki, hajafanya hiki. Wewe chukua pesa, kula, na ũyekana naitũ, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwamanthĩa Stephen Kalonzo nzĩa ya ũlika vaa State House. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Tũsonga na mbee, amũika kuma ndalanĩ ya Taa kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩmamũkũnĩa maleve mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, savalĩnĩ yake ya kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ wa mwakanĩ tũendete, maimũweta ta we waĩlĩte kũkĩlya kĩvevelo kya ngalĩko ya ũlei kũsindana na Mũsumbĩ Doctor William Ruto ũsakũaninĩ wa mwakanĩ wa 2027. Maineene ĩsesonĩ ya kũandĩkĩthya amemba eũ ma kyama kya Wiper na kũvingũa ovisi mweũ wa kyama kĩĩ kĩsionĩ kya Kisiiki. Amũika aa matongoew'e nĩ ũla ũtangaasĩte kũkitĩa kĩvĩla kya ũ-MCA wadinĩ ya Ndalani, Fresia Kitusawa, na Catherine Ndinda, ũla ũkwenda ũ-MCA wa Ĩkombe, nĩmamũtũla mũtĩ Mũsumbĩ Doctor William Ruto maiweta ta ũemetwe nĩ kũthĩnĩkĩa mathĩna ma ene nthĩ. Mũsaũ nũkũtũelesya. Ruto! Ruto! Amũika ungu wa kyama kya Wiper Patriotic Front nĩmamũkathĩĩa Doctor Stephen Kalonzo Musyoka tawe waĩlĩte kwosa kĩvĩla kya ũpresident mwakanĩ wa 2027, na tawe waĩle ũnengwa kĩvevelo kya ngalĩko ya ũlei, na vala matũla mũtĩ ũtongoi wa President William Ruto. Nataka Kalonzo akuwe president, na atakuwa president. Hiyo tushafisha, atakuwa president. Kalonzo the sixth, milele, sawa? Kalonzo atakuwa president. Tutake, tusitake, atakuwa president. Tushakubaliana hiyo? Maineena kavindanĩ ka kũvingũa maovisi ma Wiper na vamwe na kwĩyĩandĩkĩthya kyamanĩ kĩĩ kũũya Kisiiki Yatta, amũika aya meweta Kalonzo nowe mũtongoi ũla ũte na nzũa sya ũlũsani na wĩthĩĩtwe aikwata mbau mũtũtia Raila Odinga. Sisi kama Wajaluo tunasema asante sana. Mmesimama nasi miaka 15. Tunasema asante kwa sababu mlisimama na sisi 2013 wakati wa CORD. Tunasema asante. Tunasema asante, mlisimama nasi 2017 wakati wa NASA. Tunasema asante. Mlisimama nasi 2022 wakati wa Azimio. Bado sisi Wajaluo tunasema asante. Na nyakati hizo zote, kabla Raila Amolo Odinga aage dunia, aliishi akiita Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ndugu yangu. Kila nyakati alikuwa anamuita ndugu yangu. Kila nyakati alikuwa anamuita ndugu yangu. Sisi kwa mila na desturi yetu kama Wajaluo, yule ambaye ndugu yako akienda, yule ambaye amekuwa ndugu yake ndio anachukua usukani akuwe baba yako. Aya nĩmaweta vena vata wa kũsakũa atongoi methukĩĩsya mavata ma mwene nthĩ, na President William Ruto ndaĩlĩte ũnewa mwanya wa kũtongosya ĩngĩ. Mũikambangwe na andũ meũka maimũkengaa, maimwĩa Kalonzo ndena vinya. Kalonzo ndena mbesa, ĩndĩ mbesa sitũ syĩmũkwatĩĩa vyũ. Na mbesa, nũndũ mesĩ kũya, nĩmwĩsĩ ũu. Metala ala moyĩte makatala mpaka makavũsya mitandao makethĩa Kalonzo kũwoneka. Makavũsya mpaka stima maisye kana nĩmesaĩthya Kalonzo vandũ ayũya makethĩa Kalonzo witũ kũwoneka. Na ĩla kũnaendiwe kwondũ na kũya kwa Gachagua, maimantha mũtongoi. Manethĩie mũtongoi nĩ His Excellency Stephen Kalonzo wa Musyoka. Asikũlyai ata? Nũndũ etwa a clean man with a clean path. Mũndũ ũme mũlũngalu, ũla ũlũngalu wa Yeova. Mũlekya kyumba itũ mũkeka ata? Mũikatete ũkengwa. Nĩmwew'a? Ithyĩ twĩasya andũ ma Kisiiki tikĩtĩkĩla kayelo vaa. Mwambonya iketha mũyĩtĩkĩla kayelo. I say one term. Ala mwĩ ngolovanĩ, no mũmanya one term. Kana mwenda mũkathawa maaũ. Mũyĩsĩ twaiwe twathawe maaũ twaneena. Nĩmũkwĩtĩkĩla? Nĩenda ũmũyo ithe ko twenda mbaĩ mbee. Na mwaitũ ala mũtesĩ, kala kana kenyu ketawa Kalonzo wa Musyoka. Nĩko keũnewa kĩvendela kya ũtw'ĩka mũsumbĩ waitũ mwaka ũya ũkĩte wa 2027. Twĩ ĩmwe? Nĩmwĩw'a maũseo asu? Na ĩndĩ amina ũnewa kĩvendela, tĩkamũnenga kura sitũ syonthe ndu nĩ kenda tũmũtw'e mũsumbĩ. Na atw'ĩka mũsumbĩ, tũketha twatetheka mbaitũ andũ ma Kenya na mbaitũ andũ ma Ũkamba. Nĩtetĩkĩlana vau? Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Myaka 13 ĩtina wa silikalĩ sya mũtiũko, ene nthĩ kauntinĩ ya Makueni nĩmekũelesya kana ve na thĩna wa ũthũkũmi nthĩnĩ wa mĩvĩa ĩmwe ta ũiiti na nĩma, mayĩelesya masivitalĩ maingĩ methĩĩtwe mate na ndawa, aĩmi na mũno mũno ma matunda mayĩendeea kwĩkala na wia ĩtina wa maembe moo kũa kwa kĩlungu kĩnene mwakanĩ mũvĩtu. Ene nthĩ aa Maineena na mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kaũntĩnĩ ya Makueni, Mũlei Mũlinge, meelesya kana ve na vata wa maseneta kũthũkũma wĩa woo wa kũthũima mangavana, kĩndũ kĩla mekũelesya nĩkĩkosekanĩte kaũntĩnĩ ya Makueni. Emmanuel Mwang'ata nĩ ũmwe wa ene nthĩ kaũntĩnĩ ya Makueni vaa ayĩelesya ũlũsani nĩ ũmwe katĩ wa maũndũ ala mathĩiw'e silikalĩnĩ sya mĩtũkĩ ĩtina wa katiba kaimbya ka Kenya kũvĩtũkĩthw'a mwakanĩ wa 2010. Unapata mtu ameingia pale kwa nafasi ya kuwa katika ofisi ya serikali, lakini badala ya kufanya kazi, huyu mtu ameshikilia mambo ya kutafuta pesa ni kwa sababu ya kuweza kujipanga katika mambo na siasa. Kwa hivyo, devolution ikifanya kazi, pia mimi ninaweza nikasema viongozi ambao watakuwa wamechaguliwa kufanya kazi kwa serikali za kaunti ama serikali kubwa, waweze kuwa pia wamepewa kiwango ya at least miaka 10, ndio iwe hata kama kuna ufisadi utakuwa, inakuwa kwamba sio ati mtu amefanya kazi na anatarajia baada ya miaka 4, kipindi yangu ikiisha kuisha, siasa zikikaribia, mtu aweze kuresign ndio aweze kuingia katika mambo ya siasa. Vaa Steve Mwangangi aelesya mũvea wa ũiiti nĩ ũmwe katĩ wa mĩvĩa ĩla ĩthĩĩtwe na mathĩna vyũ silikalĩnĩ sya kaũntĩ. Vaa ĩũlũ ya ũkosekanu wa ndawa ũla wĩthĩĩtwe ũikũsĩwa masivitalĩnĩ maingĩ ma kaũntĩ ya Makueni. Hapo miaka 10 ya kwanza tulikuwa tunafurahia, hospitali zetu zilikuwa na madawa, zilikuwa na kila kitu, lakini hii awamu ya tatu naona imeanza kuwa na shida, haswa upande wa madawa. Unaenda unakuta hata kupimwa, hata kufanya nini, saa ingine hata unaweza tumwa nje kwamba ukanunue madawa. Ambulances zilikuwa nyingi, lakini tunaona saa hii zimeenda chini. Upande wa agriculture ama kilimo, tunaona bado kimedidimia. Tunaona wakulima wetu wa maembe hawana soko ya kuuza hii bidhaa ya maembe, bado wana taabu na bidhaa nyingi tu kwa jumla hapa Makueni, machungwa, figs, tunaona kwamba hatujapata ile soko ambayo inastahili kwa wakulima wetu. Mwakanĩ mũvĩtu wa mbesa, silikalĩ sya kaũntĩ syatengeiwe silingi bilioni 415 kuma mbajetinĩ ya silikalĩnĩ ya katĩ, mbesa ila inongelekile mwakanĩ ũũ kũvikĩa bilioni 828. Ene nthĩ maweta nĩ ĩvinda magavana kwambĩĩsya kwonany'a wĩa woo, namo maseneta kũeka kũthi ũkomonĩ ũmwe na magavana. Barabara zimetengenezwa, lakini bado si kile kiwango ambacho tunatarajia. Hazijafikia ile standard ambayo inatakikana. Tunaona kwamba wamejaribu, lakini bado kuna mengi yanayohitajika ili kwamba wakapate kufikia kile kiwango kinachohitajika. Tunaona juzi, tumeona baiskeli zinatolewa kwa kwamba zikapate kuhudumia wagonjwa. Baiskeli haiwezi ikabeba mtu. Nikaendesha baiskeli nibebe mtu, haswa huku kwa mahali kuna milima huku kwetu. Kwa hivyo tunaona, na pia wengi ni wamama ambao wako kwa hii, hawa madaktari wanaohudumia watu huku vijijini. Kwa hivyo kunahitajika kitu kama motorbike ama wanunuliwe kagari kadogo tu at least. Siku hizi tume advance. Maisha inaenda juu, haturudi nyuma bwana. Mũtongoi TV kuma Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front na ngwatanĩo ya Azimio, Kalonzo Musyoka, nĩwathuthya nthĩ ya Sudan kũkunĩkĩla ĩngĩ weũ mwamũlo wa kũkũna mũngũ kũtwawa kwa maiani ma vaa Kenya nthĩ ĩsu ya Sudan. Aineena kavindanĩ kala wakomana na kĩtuĩ kya nthĩ ya Sudan vaa Kenya, Ambassador Kamal Jabara, maovisinĩ ma kĩtuĩ kĩĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi, Kalonzo nũwetie kana mũngũ ũũ nũkũnĩte vanene sekta ya maiani vaa Kenya. Hosea Kĩmanzi. Mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, aineenea mawĩkalonĩ ma kĩtuĩ kya nthĩ ya Sudan vaa nthĩ ya Kenya, nĩwaweta kana mũngũ wa ũtandĩthya wa mayani katĩ wa nthĩ ya Kenya na Sudan wĩthĩĩtwe ũkũno mũnene kwĩ aĩmi ma mayani vaa Kenya, kwĩthĩwa nthĩ ĩno ya Sudan ĩthĩawa na soko mũnene wa mayani ma aĩmi ma Kenya. We have lying in Mombasa in excess of 3.4 million kilos of Kenyan tea destined for Sudan, which has actually been lying there, branded for consumption by the people of Sudan who love Kenyan tea. But because of the hostilities, mainly the support by this government of William Ruto, the support they have given to the RSF, the government of Sudan had to react to that situation. And that reaction has brought suffering to not just the tea lovers of, drinkers of Sudan, but the Kenyan tea farms. O ũu wĩ o vo, Kalonzo aiweta kana ũneenany'a na kĩtuĩ kya nthĩ ĩsu ya Sudan na atongoi angĩ nĩ kũkũlya silikalĩ ya Sudan kũvetanga mũngũ wa ũtandĩthya ũũ wa mayani ma nthĩ ya Kenya nĩ kana kũendeea kuna aĩmi ma mayani. Aiweta kana ũkwati wa nthĩ ĩno wĩkwatasya mũno mũvea wa ũĩmi. But today we came to make a special plea through His Excellency Ambassador to the government of Sudan to consider the plight of the suffering Kenyan tea farmers. As we speak, over 4.9, nearly, I think 3.4 million. And this is a major sector. We are an economy that relies heavily on agriculture. And if this government continues to exhibit hostility towards the government of Sudan, then this is the result. But on behalf of the people of Kenya, I've made a special plea, which I hope will reach even President Burhan himself, that this ban be lifted, even if for at least 1 year. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Na nĩ mũsyaĩĩsya vau nĩtwavika mũthya wa Vilingi wa Maũvoo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Nĩtawa Stephen Mwema, ĩtina ĩvinda ĩte yasa nĩ ũkomana na timu ya Mũtongoi FM.